Allah pusulasız eylemesin. O zaman insan ne sağı bilir, ne solu bilir, ne önü bilir, ne arkayı bilir. İleriye doğru yürüdüğünü zanneder fakat gerisin geriye gidiyordur. Buna kazanma kuşağında kaybetme diyoruz. Yol alıyor gibi görünür de sadece meselenin yorgunluğunu yaşar. Seher, atap, elcu vel ataş. Kaybedenler zaten kaybediyordur. Allah kurtarsın. Müminlerin kaybetmesi çok acıdır. O insana çok ağır gelir. O kadar da çok kaybettirecek şey var ki. Bir iki gün evveldi değil mi yani? Hücumat-ı Sittin veya Hücumat-ı Miye, Hücumat-ı Elf. Şeytanın çok değişik oyunları. Hatta bir alanla alakalı 20-30 tane taktik geliştirmiştir o. Şeytan çünkü. Kine, nefrete, gayza, insanoğluna karşı öfkeye kilitlenmiş bir varlık. Kilitlendiği şeyin dışında hiçbir şeyi gözü görmüyor. Cinnet getirmiş, hezeyana girmiş bir insanın sağa sola tekme sallayıp kendine lüyonet telkin edenlere de bir tekme savurduğu gibi, senin de hakkından gelirim dediği gibi, bir kere zembereği boşalmış zavallının, çamurdan, topraktan yarattığını secde mi ederim demiş. Onun faziletini görmüş, onun sulbünden gelen insanların ne türlü kâmeti bâlâ varlıklar olduklarını görmüş. Sürekli hezeyandan hezeyana girmiş, çıldırmış. Çekememezlikten çıldırmış. Bunun gibi bazen insan şeytanın işte bu farklı taktikleri, oyunları, stratejileri, emrinde çalıştırdığı bir sürü think tank kuruluşu vardır şeytanın. O adla anılmayabilir. Ama günümüzde o adla anıyoruz biz o türlü proje üreten şeyler. Bu insanı nasıl yere vururum? Bunun kafasını nasıl çelerim? Bunlar düşünülerek onların ruhlarına giriliyordur. Hafizanallah. Ve daha çok da kafirler nasıl olsa zaten zimamsız onun arkasında yürümekteler. Var ya cami avlusunda zimamla bekleyen birini gören camiden çıkmış insan, ne bekliyorsun diyor. Şu camide başını yere koymuş, Allah'a karşı arz-ı ubudiyette bulunanlar dışarıya çıkınca bu gemi ağızlarına vurup emrime rağm edeceğim. Camiye girmemiş o kimse diyor ki, benim gemim hangisi yani, zimamım hangisi? Sana zimama lüzum yok ki. Bir işaretle arkamdan koştura koştura geliyorsun diyor. Allah öyle olmadan muhafaza buyursun. Ve öyle olanlara da istikameti göstersin. Ama bir de caminin içinde kaybetme vardır. Riya ile kaybetme, gösteriş demek, sum'e ile kaybetme, yaptığı şeyi başkalarına duyurmaya bağlama, suizanla kaybetme. Hüsnü zan mümkün olduğu halde hep suizan eder, günaha girer. Her sese, her söze kulak verir ve kendine göre onları değerlendirir. Galiba böyle demişlerdi ama ben bundan şu manayı da çıkarabilirim der. Meseleleri ne ölçüde olumsuz yorumlamak mümkünse öyle olumsuz yorumlar. Ve kendi hayatını cehenneme çevirir başta. Rahat edemez, kaçırır huzurunu.
Bir diğer taraftan da başkaları hakkında suizan beslemek suretiyle kendi düşünce dünyasında, inanç dünyasında onları yerden yere vurur. Günaha girer. Kendine de haksızlık eder, onlara da haksızlık eder. Onun için Kur'an-ı Kerim kendine haksızlık yapana da zalim diyor, başkalarına zulmedene de zalim diyor. İkisi de zalimdir. Haddini tecavüz etmiş, bazen bunun sınırları küfür sınırına varır ve kafirin gördüğü muameleyi görür. Hafizanallah. Bazen riya küfür sınırına varır. Bazen sum'a küfür sınırına varır. Bazen suizan küfür sınırına varır. Çok olumsuz şeylere sebebiyet verir. Sırf birilerine muhalefet olsun diye onlar camiye gidiyorlar. Bir yolunu bulup caminin kapısını kapamak ister. Hafizanallah. Çevrenize baktığınız zaman bu türlü hırıltıları duyarsınız sizde. Bunlar suizan. Hafizanallah. Başkaları hakkında olumlu, pozitif düşünmemenin sonucudur. Bu müfsit düşünce kim tarafından icat edilmiş? Mutlaka o işin kaşifi şeytandır. Fakat yeryüzünde her zaman şeytanın tilmizleri vardır. Avanı vardır, yardımcıları vardır. Onun arkasından koşan askerleri vardır, elemanları vardır günümüzde. Bazen küfür kisvesi altında, bazen nifak kisvesi altında, bazen hasede bürünerek, bazen kıskançlığa bürünerek, bazen rekabete bürünerek hep aynı şeyleri yaptırtır. Hangi karaktere göre olumsuzluğun hangisi daha rahat kabul ettiriliyor, onları çok iyi bildiğinden dolayı onları enjekte eder. Falanın hangi virüs karşısında devrilmesi mümkün, işte o virüsü ona enjekte eder. Bilir o şeytan. Bazıları içimizde insan şeklinde, yani bizimle beraber dolaşıyorlardır. Fakat hep o şeytani fikirlerle oturup kalkıyorlardır. Şeytan tarafından onlar adeta o demir pençeye alınmış ve bir daha da sıyrılamıyorlardır ondan. O ne diyor, ne üflüyor, ne fitliyorsa hep onu yaparlar. Bir türlü ondan sıyrılamazlar. Rabbi auzu bike min hemezati şeyatin ve auzu bike rabben yahdurun Kur'an diyor. Şeytanın hemzinden, lemzinden, dürtülerinden sana sığınırım. Ve onların benim atmosferimi kirletmelerinden, huzurumda hazır olmalarından da sana sığınırım. Kur'an-ı Kerim talim buyuruyor. Bir hayırlı işe başlarken ve Kur'an-ı Kerim okumaya dururken Euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz. Allah'ın dergahından kovulmuş o şeytandan sana sığınıyorum Allah'ın diyerek başlıyoruz. Ta o güzel şeyin içine bir şey karıştırmasın. Bak ne güzel bunu namelendirdim. Ne güzel bir eda ile ifade ettim ben bunu. Veya işte bakın yani ben nasıl Kur'an okuyorum. Bakın işte hep böyle ben elimden bu kitabı hiç düşürmüyorum. Böyle bir yerden bir girdi yapmak suretiyle o temiz mülahazaları, temiz davranışları kirletmeye, karartmaya çalışır. Girdiler yapar, olumlu şeyler içine. Ehli dünyada yapıyor ya bu türlü girdiler yapıyorlar. O da aynen suizan yani. Bazen girdiler yaparlar şöyle, bazen de çıktılar yaparlar. Bu tabir yok. O girdi. Bunu emniyetçiler, savcılar, hakimler biliyorlar. Birilerini gammazlayanlar da biliyorlar bunu. Fakat bir de çıktılar var yani. Siz güzel bir şey söylemiş, güzel bir tevcihte bulunmuşsunuzdur. Fakat başından sonundan onları biraz kırpınca bu defa kuyruğu gitmiş, kulakları kesilmiş, dudağı burnu koparılmış bir şey kalır ortada. Hatırlarsanız bu Haziran fırtınası diyoruz biz ona. Evet belki bizim terminolojimize öyle girdi o. Çünkü bu fırtına Haziran'da koptu. Bant furyası da diyebilirsiniz. İntikam almak için mevsim kollayan insanlara doğan mevsim de diyebilirsiniz. İntikam almak isteyen insanlara sünuh eden mevsim.
Değerlendirdiler, bir araya geldi, değerlendirdiler. Orada iyi hatırlıyorum ben. Mesela A, B, C var yani. C birilerinin nazarında çizgisi olmayan, istediği gibi yaşayan kafirin teki. Ve sen orada diyorsun ki arkadaş, C kafirdir diyemezsiniz. Sadece oradan o diyemezsiniz kırptığında ne kalıyor geriye? Falan kafirdir kalıyor. Oldu bunlar yani. Şimdi bunu bütün medyada çalışan insanları karalamak doğru değil. Televizyonların başında bulunan, onların haber müdürlerini, programcılarını, televizyonun başındaki insanları karalamak, hepsi aynı şeyi yapıyor demek doğru değil. Gazetelerdeki insanların hepsi aynı şeyi yapıyor demek doğru değil. Mecmualarda, sosyal medyada, şimdi Twitter'da herkes aynı şeyi yapıyor demek suizan olur. Bu da mümine yakışmayan bir şeydir, suizan olur. Fakat gördüğünüz gibi bu şekilde değerlendirmeler de hiç az değil yani. İşte başından bir şeyi, sonundan bir şeyi koparmak suretiyle bunlara da çıktı diyoruz, diyelim yani. Terminolojiye girsin öyle. Bunlar da çıktı yapmak suretiyle burada birini çarpıyorlar. Mesela işte burada olduğu gibi yani orada levhada bu levha gibi bir şey çıkıyor orada. Senin halktan beklediğin muamele, halkın da senden beklediği muameledir. Burada şimdi o yazıyor. Orada bir şey çıkıyor. Bazen güç ve kuvvet insanı işin doğrusu kör ve sağır hale getirebilir diyorsunuz. Tam o esnada biri soruyor onlardan. Ashab-ı Cerahit'ten, Ashab-ı Jurnaliyun. Doğru oldu mu bu? Olmaz bu. Frenkçe ile Arapça kelimesi tamamlanan terkibi olmaz, izafet terkibi. Ama böyle olumsuz şeyi ifade etmek için bence bu tabir daha uygun. O ne demek falan diyor, sen de işte diyorsun bazen güç ve kuvvet hakikaten başkalarının hesaba katmaz hale getirebilir insanı. Fakat onlar kendi duygu ve düşüncelerine göre işte bir insanı şu hale getirir. Hakaret sayılabilecek bir tabirle ifade edince karşı taraf bundan küplere biniyor. Hezeyana giriyor. Nasıl böyle bir şey der. Oysa ki siz belli bir şeye bağlı olarak farklı bir münasebetle konjonktür farklılığı içinde bir şey söylüyorsunuz. Ama o şeyin yeri değiştirilince, konjonktür kayması olunca, atmosfer farklılaşınca o mesele farklı manalara geliyor. O mesele o farklı manayla sunulunca bir sürü gönlü yıkmış oluyorsunuz. Bir sürü insanın içinde potansiyel olarak bulunan kini, nefreti harekete geçirmiş oluyorsunuz. Varsa haset duygusu, iradesinin hakkını vererek onu bastırmaya çalışıyordur. Fakat haklıymışım dedirtirsin ona bu defa. Türlü mülazalarla. O kadar çok oluyor ki bu hafizanallah. Oysa ki hüsnü zan, mümkün oldukça hüsnü zannetmek lazım yani. Bazen şahsa bakmak lazım. Bazen onun sergüzeşti hayatına bakmak lazım. Bazen bir yönüyle onun bulunduğu dünya, içinde bulunduğu dünya görüşüne bakmak lazım. Hayat felsefesine bakmak lazım. İnanç sistemine bakmak lazım. İnanç sistemine bağlılıklarına bakmak lazım. Böyle der mi demez mi falan. Böyle düşünür mü düşünmez mi yani. Az böyle zemin kayması yaparak, meseleyi değiştirerek daha sağlam bir hükme varmak mümkünken meseleyi birinin rapor etmesine göre, birinin ulaştırmasına göre değerlendirdiğiniz zaman hiç farkına varmadan cinayetler işleyebilirsiniz. Evet, oysa ki Kur'an-ı Kerim Ya eyyühellezine amenü iştenibu kesiren minaz-zann diyor. Zannın çoğundan suizan yani. Sakının diyor. İnne ba'daz-zann ism. Zannın bazısı isimdir. Bakın bazı zan diyor isimdir diyor. Zannetmek. Şimdi demek ki siz hüsnü zannedebilirsiniz. Hüsnü zan mümkündür yani orada.
Ama hüsnü zannedebileceğiniz bir yerde bir şeye takılarak suizanda bulunabilirsiniz. Oysa ki Hazreti Pir'in ifadesiyle hüsnü zan mümkün oldukça hüsnü zannetmek lazım. İlle de birinden 50 defa çelme yemişseniz şayet, Hazreti Pir'in yine verdiği ölçüler içinde hüsnü zan, ademi itimat. Temkinli olursunuz o mevzuda. İlle de kalkıp o meseleyi o şekilde değerlendirmek çok farklı kopmalara, çözülmelere, dağılmalara hafizanallah sebebiyet verir. Yine Kur'an-ı Kerim, ikisi de Hucurat Suresinde, bu ayet okudum Hucurat Suresindeydi ama başka bir ayet var. İn câkum fâsikun binebeyin fetebeyyenu diyor. İn câkum fâsikun diyor. Yani aslında o fasık meselesi nebe ile fasıktır. Verdiği haberdeki yanlışlıkla o haberde meydana getirdiği inhirafla esas fasıktır. Yoksa fasık haber getirince efendim ona şöyle da mümin öyle bir haber getirdiğinde yanlış bir haber getirdiğinde falan demek değil. Yani demek ki insanı fıska sürükleyecek, insanı fasık haline getirecek haberler oluyor. Mesela biri kulağını eline atmıştı diyelim, ezan okuyacaktı. Bu bana sövecekti diye elini kulağına attı falan dedi yani. Hani hep olay gelmiştir bunlar biraz evvelki mülahazalar çerçevesinde. Bu ayetin sebebi nüzulüyle zannediyorum Hucurat Suresinde de tefsir Hucurat okumadık. Evet, görmüşsünüzdür, tefsirlerde görmüşsünüzdür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem malum mustallık oğulları var. O mübarek anneler annesi annemiz Ayşe validemize de iftiranın oluşturduğu savaştır. Zaferyab olarak Efendimiz geriye dönmüştür orada. Onlar Müslümanlığı kabul etmişlerdir. Zekat vermeyi de kabul etmişlerdir. Vergi vermeyi de kabul etmişlerdir. Yeni Müslüman olanlardan bir tanesini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oraya gönderir. Söylendiğine göre Esbab-ı Nüzul'da o Velid ibn Ukbe. Gençlerden bir insan. Fakat Musallık oğullarıyla onların arasında, Velid ailesi arasında geçmişte olmuş bir kısım olumsuz şeyler var. Suizanla esas teşkil edebilecek şeyler var. Yani işte elini kulağına attığı zaman da bana sövecekti falan. Olumlu şeyi olumsuz değerlendirebilecek bir kısım hesapları var. Ajandalarında farklı şeyleri var. Bu zat Velid ibn Ukbe sui niyetli değil. Onlara yaklaşınca onlar da herhalde atlarıyla, arabalarıyla ona doğru geliyorlar. Bunlar eski şeyi hortlattılar. Bana kötülük yapmak için geliyorlar. Zekat da vermeyecekler bunlar. Ben hemen döneyim, Efendimiz'e haber vereyim diyor bunu. Ve dönüyor, öyle haber veriyor Efendimiz'e. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İncâküm fâsikun binebe'in fetebeyyenu. Araştırın, arkasına bakın. O sözün önü arkası, girdisi var mı? Çıktısı var mı acaba? Hakikaten öyle miydi? Tebyin diyor bunu. Apaçık, bariz, beyin hale getirmek için o mevzuda bir cehd, bir gayret sarf edin. Halid İbni Velid'i gönderiyor. Radıyallahu anhum ecmaîn hepsinden. O gece vakti oraya gittiğinde bakıyor, yeni şafak sökerken şehrin değişik yerlerinde, minarelerde veya kubbelerin üstünde ezanlar okunuyor. Dönüp gelip haber veriyor, ya Resulallah gördüğüm manzara bu diyor. Anlaşılıyor ki o insanların sui niyeti yokmuş. Fakat karşı taraftaki insan meseleyi yanlış anlamış. Şimdi ona göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o meseleyi tebyinde bulunmadan bir ordu teşkil etseydi, benim amilimin, zekat memurunu öyle deniyor. Amilimin üzerine siz orduyla geliyorsunuz. Hem zekat vermemek hem de onu öldürmek üzere. Bir ordu teşkil edip gitseydi ne olurdu biliyor musunuz yani? Orada öyle bir yara meydana gelir ki İslam'a karşı o insanlar kinle, nefretle gerilirlerdi. Onu yatıştırmaktan mümkün olmazdı. Oysa ki peygamber fetanetiyle onlar kan dökmeden, olumsuz bir şey yapmadan teslim olmuşlar. Eslim, teslem, yu'tikallahu ecreke merreteyn. 2 kat mükafata mazhar olmuşlardı. Vaka bu söylediğim söz Efendimizin Hiraklius'e yazdığı nameden bir sözdü yani.
İslamiyet'e gir, selameti bul demek oluyor. Onlar da öyle olmuşlardı. Şimdi her zaman bu türlü şeyler olabilir. Bize düşen şey tebyindir bu mevzuda. Bir meseleyi olumlu yorma imkanı olduğu sürece bence heyeti umumiyeye, heyeti içtimaiyeye zarar vermeme kaydıyla bence hep olumlu yorumlamak lazım. Yoksa bakın Efendimizin sözlerinden yani akla gelen şey diyelim. Rubbe saimin leyse lev min siyami illel cu vel ataş. Şimdi siz rubbe saimin diye bu çok oruç tutanlar vardır ki bu kelimeyi kaldırsanız oruç tutanları işaret ederek deseniz ki yanınıza sizin açlık ve susuzluk kalıyor. Çıktı. Görüyor musunuz çıktığıyla ne oluyor? Rubbe kaimin leyse lev min kıyami ille ser vel atab. Nice ayakta duranlar sabaha kadar kemerbeste ubudiyet içinde bulunanlar vardır ki uykusuzlukları, yorgunlukları yanlarına kar kalmıştır. Yine o rübbeyi başından rübbe kaimini kaldırdığınız zaman adamlar işte sabaha kadar uykusuz kalıyor ve yorgunluklar yanlarına kar kalıyor. Olur mu olmaz mı başından kopardığınız zaman? Kafirdir diyemezsiniz. Diyemezsiniz çıkardığınız zaman da ne oluyor bakın bunlar. Şimdi bu çok önemli bir faktördür zannediyorum. Hatta siz sabah zannediyorum sormuştunuz. Hani makul mahmiller olarak bazılarının söylediği sözleri bile bir yönüyle meşru hamletmek lazım. O velilerin, o büyük insanların istirak halinde, kalak halinde, heyecan halinde, heyman halinde vücut veya şuhut mülahazalarına girdikleri zaman, o zevki ruhani içine girdikleri zaman işte orada yine bahis mevzu edildiği gibi şatiyat nevinden söyledikleri şeyler olabilir. Şimdi onların o söylediği şeylerden bazılarını ele alalım. Mesela Muhiddin İbn Arabi'ye nispet edilir. Şam'da da kalmış malum. Sonra Konya'ya da gelmiş. O Selçukluların son dönemi itibariyle işte Sadreddin Kunevi'nin annesiyle izdivaç yapmış. Onun manevi evladı olmuş. Hazreti Mevlana daha gelmeden oraya, Baba Sultan Üllema gelmeden evvel. Şam'da bulunurken orada herhalde bir şey dediler yani. Oradaki o da ayağını yere vuruyor. Diyor ki sizin taptığınız Tanrı benim ayağımın altındadır. Tabi bir söz bu. Şimdi bu söz şöyle yorumlanabilir yani. Bazı gazeteciler mantığıyla, Twitter'cılar mantığıyla, sosyal medyacılar bazı, hepsi değil bazı. İnne ba'dazzan ismin. Bazıları itibariyle yahu haşa ve kella Allah benim ayağımın altındadır dedi. Haşa 100.000 defa. Şimdi böyle yorumlanabilir. Oysa ki hani şöyle de yorumlanabilir. Bu. Orada hazine varmıştır. Menkıbeler de öyle. Ama Şam'da petrol de olabilir. Gaz da olabilir. Siz böyle dünyeviliklere tapıyorsunuz esasen. Allah'a tapmıyorsunuz. Siz Allah'a tapacağınıza benim ayağımı vurduğum bu yerin altındaki şeye tapıyorsunuz. Şimdi de meselenin bir yorumu. Şimdi meseleyi birinci şıkka bağlayarak onu idama mahkum etmek isteyen insanlar olur yani. Ama meseleyi ikinci şıkka bağladıkları zaman, öyle baktıkları zaman, tebyine gittikleri zaman, işin arkasını araştırmaya, altına inmeye baktıkları zaman, altı dolu mu değil mi, öyle mi değil mi? Baktıkları zaman diyecekler ki ya ne güzel hakikaten bu bir altın ne diyor vurma mı? Altın vuruş yaptı. Bir altın vuruş yaptı. Hatta bakın dahası Hallacı Mansur'a nispet edilen enel hak sözü. Oysa ki onun da virdine baktığınız zaman çok da öyle değil yani. Bir biçare aşıkam ey yar senden dönmezem hançeriyle yüreğim. Ya isneyniyeti ifade ediyor bu. Hançeriyle yüreğimi yar senden dönmezem. Ger beni yandırsalar, külüm oddan savursalar, külüm oddan kavursalar, toprağımı savursalar, settar senden dönmezem diyor. İsneyniyet. Hakaikül eşya sabitetün. Kendisini de kabul ediyor. Her şey ondan ibaret demiyor yani. Ama bir de enel hak diyor yani. Şimdi hak dostlarından bir tanesi zannediyorum Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki ben olsaydım o zaman
onun öyle bir şeye kurban gitmesine meydan vermezdim. Kurtarırdım onu Allah'ın izniyle diyor. Çünkü herkes o dönemde her şey zat-ı uluhiyetten ibaret diyordu. Bizim ne irademiz var, ne teşebbüsümüz var, ne şumuz var, ne de bumuz var. İsne-i niyeti vurgulanmak ifadesiyle ben de hakkım dedi. Allah hak ama ben de izafet planında, zilliyet planında bir hakkım. Aynı zamanda bir aynayım, ben de onu gösteriyorum. Mirat-ı Muhammed'den Allah görür daim. Kainatta Allah Celle Celaluhu değişik aynalarda hep kendisini ifade ediyor. Bakın meseleye öyle de bakılabilir, böyle de bakılabilir. Nice durumlar vardır ki hani bunları hep böyle makula yorma, daha mülayime yorma ve ona göre hüküm verme mümkünken insanlar suizanın güdümünde olduklarından dolayı mutlaka hep onun altından bir olumsuzluk çıkarırlar. Bu onunla bazı hükümlere varırlar. Bu arada hem kendilerine, o suretle hem kendilerine hem de karşı tarafa zulmetmiş olurlar. Oysa ki tebyin yani ille de tebyin. Bir taraftan suizan etmeme, bir diğer taraftan da duyduğumuz, işittiğimiz her şeyin arkasını araştırma. Acaba hakikaten bu böyle miydi, değil miydi? Şimdi bu birileri tarafından da böyle çok servis yapılmış burada. Belki Hristiyanlarla alakalı da olabilir, Musevilerle, Yahudilerle alakalı da olabilir. Biz hepimiz insanız. Söyleyeceğimiz sözleri başından kestikleri zaman, sonundan kopardıkları zaman, ortadan deldikleri zaman sui tevhile uğramayacak şekilde beyanda bulunamayız. Biraz evvel arz ettiğim gibi söz sultanının beyanında bile tasarrufta yapmak suretiyle meseleyi karıştırabilirsiniz. Hafizanallah. Gücünüz yetmez yani. Ben öyle bir konuşayım ki ne girdilerle ne de çıktılarla beni mahkum edemesinler. İnsanın gücü yetmez buna. Mesela siz konuşurken diyorsunuz ki vallahi günümüzde öyle Müslümanlar var ki hakikaten var mı yok mu? Efendim kendi kafalarına göre masumlar üzerine işte canlı bombalar gönderiyor. Yüzlerce masumun kanına giriyorlar. Bunlara mümin demek şöyle dursun, canavarlar bile bunların yaptıklarından utanırlar. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi bazen melekler bizim halimize imrenir, bazen de şeytanlar tavırlarımızdan tiksinti duyarlar. Şimdi adları ne olursa olsun yani. Birilerine bir ders vermek için, hatta ben dini getireceğim bununla, Allah'ın ahkamını ikame edeceğim mülazasıyla sen masum insanlar üzerine bomba yüklü arabaları süremezsin. İnsan öldüremezsin. Başındaki insanlar tarafından savaş mülazasıyla bir yerde bir asker felsefesiyle bir yere sevk edilmemişsen sen kendi kafana göre yine karar verip birini öldüremezsin. Bunlar cinayettir, katildir, zalimliktir bunlar. Şimdi sen bunlardan bahsediyorsun. Diyorsun ki böyle bağışlayın, böyle hainler, böyle aşağılık mahluklar var Müslümanların içinde. Yahudilerin içinde de böyle aşağılık mahluklar olmuştur. Hristiyanların içinde de olmuştur. Bugün de var mı yok mu adam çıkıyor işte İslamofobi diyor. Müslümanları öldürüyorlar. Yakın tarihte bir yerde toplu bir katliama teşebbüs etti. Hala içeride muhakemesi sürüyor. Parlamenter olduğu halde batıdaki ülkelerden birisinde tasfiye gerek yok. Her konuşmasında hemen ondan bahsediyor. Ve insanlığın problemi bugün bu mesele. Şimdi sen bunlardan bahsederken diyorsun ki öyle Müslümanlar Allah akıllarını başlarına getirsin, insaf versin, yoksa yerin dibine batırsın. Böyle davranan Yahudi'yi de Allah yerin dibine batırsın. Ama bunun başından işte o Müslümanı yerin dibine batırsın. Böyle davranıyorsa Hristiyan da yerin dibine batırsın. Bunları kopardığınız zaman, böyle davranıyor suyu da kopardığınız zaman da Yahudi'yi Allah yerin dibine batırsın. Musevi'yi Allah yerin dibine batırsın. Ve bunlar işte konuşmanın falan dakika, falan saniyesinde işte al sana bu kelimeler falan deyip bu ölçekte böyle üst üste vesika gibi şeyler yığma suretiyle bir de yanlış tercüme ederlerse şayet burada o insanları bu mevzuda suizanla sevk etmek suretiyle öyle kötülüklere sebep verirler ki altından kalkılmaz onların.
Yani bir yerde bir heyet içinde bir insanları birbirlerine düşürdükleri gibi bir ülkede insanları birbirlerine düşürebilirler. Ülkeler arası ülkeleri birbirine düşürebilirler bununla. Günümüzde bunlar görüyoruz, acı acı müşahede ediyoruz, yaşanıyor bunlar. Bütün bunlarda o tebyine gitmeme meselesi var. Arkasını araştırmama. Demiyorlar yani orijinal bandı bir bakalım hakikaten. Önüne de bakalım, arkasına da bakalım. Girdi var mı, çıktı var mı? Montajlar oluyor bunlar. Bunlar kriminoloji laboratuvarlarında tahlile tabi tutulduğu zaman ortaya çıkıyor. Eklenmiş, ilave edilmiş, girdi yapılmış, çıktı yapılmış bunlar ortaya çıkabiliyor. Fakat aceleci ruhlar ve zaten bu mevzuda ön yargılı olan kimseler, dop dolu şartlanmış olan kimseler hemen o ilk duyuma binaen onlar hakkında bir hüküm veriyorlar. Dolayısıyla düşmanlıklar, kinler, nefretler tetiklenmiş oluyor. Kendi ülkemiz içinde de, camia içinde de bu ülkeler arası, toplumlar arası durumda da her zaman aynı şeyler söz konusu olabilir. Her zaman vahiy ilahiyle, peygamber firasetiyle hareket etmek lazım ki mustalık oğullarına karşı bir cinayet işlenmesin. Yoksa her zaman mustalık oğullarına karşı cinayet işlenmesi mukadderdir, muhakkaktır, mümkündür. Hafizanallah. Temkinli olmak lazım. Tebyinsiz, tebeyyünsüz kararlar vermemeli. Hep hüsnü zannetmeli. Hatta çok defa biraz evvel Muhyiddin İbn Arabi, Hallacı Mansur'dan bahsettin. Siz zaten demiştiniz. Yani makul bir mahmil bulununca o insanların sözleri ihtimal işte buna binaen böyle denmiştir falan. Dendiği gibi, denebileceği gibi. Öyle demek, meseleyi öyle seslendirmek, öyle dinlendirmek suretiyle suizanla girmemek lazım. Yoksa suizan bir marazdır, bir hastalıktır. Bu aynı zamanda öyle bir virüstür ki siz onu ortaya attığınız zaman da başkalarına da bulaştırmış olursunuz. Gripin hapşırdığınız zaman o ortamda bulunan herkese bulaştığı gibi siz suizan ediyorsanız başkalarını da suizanına sevk etmiş olursunuz. Grip virüsü gibi hemen bu ortamda bulunan herkese bulaşır ve herkes hapşırmaya başlar orada. Buna meydan vermemek lazım. Ha birileri yapıyor bunu. Birileri yapıyor, biz ikileştirmeyelim onu. Biri ikileştirmeyelim. Birileri 5 yapıyorsa 5 de biz yapmak suretiyle 10 yapmayalım. Bak nasıl büyüyor. Hendesi büyümü olur o zaman. Birileri 1 metre uzaklaşıyorsa biz de 1 metre uzaklaşalım. O zaman birbirinizden 2 metre uzaklaşmış olursunuz. Bu açıdan yerinizde durursanız, olduğunuz gibi durursanız, o rası, o sabit düşüncelerinize bağlı, o peygamber disiplinlerine bağlı sallallahu aleyhi ve sellem bir yerinizde durursanız şayet, bir gün başkaları pişman olur gelirler. Çok fazla enerji harcamadan, çok fazla zahmet çekmeden hemen sizi olduğunuz yerde bulurlar. Ve çok defa olduğu gibi özür dilerler. Hakkınızı helal edin. Hakkınıza suizan etmişiz falan derler. Siz de unutmuşsunuzdur onu. Onları unutmuşsunuzdur. Ya geç Allah'ı seversen. Hak helal etmek de ne demek? Mümine karşı o da söz konusu mu olur? Kime karşı, kimden alacağım varsa hepsi helal olsun. Bütün kevni mekanlar da buna şahit olsun dersiniz. Bu da ikinci bir centilmenlik, civanmetlik olur. Yeniden kendi ruhumuzu ikame etmeye çalışan insanların tavrı bu olmalı. Böyle davranmalılar. Böyle davranmalılar ki musibet ikileşmesin. Uzaklaşma 2 kat olmasın. Uzaklaşmalar hendesi olmasın. Uzaklaşma olmasın. Olumsuzluklar hendesi büyümesin. Kinler, nefretler hendesi geometrik büyümesin. Evet. Biraz evvel arz etmeye çalıştım ben yani. Bir insan dünya görüşü, hayat felsefesi, durduğu yer, koşturması filan. Mesela diyelim ki içiniz çoğunuz iş adamı yoksa yani esas kendini ticarete vermiş insanlar, yatırıma vermiş insanlar. Onların meşru dairede kazanma haklarıdır, zengin olma da haklarıdır. Onlar zaten öyle olmasalar
O hizmet için koşan insanlar koşma imkanı bulamazlar. Onlar o benzini üretmeseler, o gazı üretmeseler sizin vasıtalarınız yollarda kalır. Bunun gibi. Ama onun dışında gönüllü olarak adanmışlık ruhuyla bu işe kendini vermiş insanlar bu işte Allah rızası için koşturup duracaklar. Şimdi bir de buna bakmak lazım yani. Bu adamların dünya adına dikili bir taşları yok. Makam peşinde de değiller. Bunlara yalvarsanız Allah aşkına, peygamber aşkına ne olur? Gelin siz de böyle siyasete girin, milletvekili olun, müsteşar olun, müdür olun. Git Allah'ı seversen ya. Elhamdülillah her anlayışta bu işi temsil eden insan var yani. A istiyorsanız A çizgisinde insan var. B istiyorsanız B çizgisinde insan var. Şey olarak, ırk olarak ifade etmiyorum ben bunu. Ç istiyorsanız Ç çizgisinde insan var. D istiyorsanız D çizgisinde insan var. Madem hemen her düşüncede insan var bu mevzuda. Onlar temsil ediyorlar bu işi. Siz bunlardan hangisini yararlı görüyorsanız, ülkeye, millete faydalı görüyorsanız onu intihap edersiniz. Fakat o işin içine girme, ille nemalanma, yararlanma, bir makam, bir paya sahip olma filan, hırsıyla oturup kalkma doğru değil mesleğimize. Hazreti Pir'in sözüne sonuna kadar sadığız. Euzubillahimineşşeytani ve siyaseti. Şeytandan ve siyasetten Allah'a sığınırız mesleğimiz itibariyle. Bu Allah'a sığınılacak bir şey değil. Fakat biz mesleğimiz itibariyle kendini ilahi kelimetullah'a adamış, ruhunun abidesini ikameye adamış insanlar. Şimdi bir de konumu itibariyle böyle insanlara bakıp hüküm vermek lazım yani. Yani siz birisi hakkında bir şeyler düşünüyorsunuz. O 50 yaşına girmiş, 60 yaşına girmiş, 70 yaşına girmiş, 75 yaşına girmiş. O güne kadar bu mevzuda en küçük bir istekte bulunmamışsa bence ondan sonra kalkıp onun hakkında olumsuz şeyler düşünmek sizde bir fikir inhirafının var olduğunu gösterir. Bir düşünce kayması yaşıyorsunuz siz hiç farkına varmadan. Bir de ona göre sizin dediğiniz gibi yani Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anhum elfe merratin. Karakterlere bakarak orada çok defaatle onların virtlerine bakarak şu söz bana göre çok ona uygun düşmüyor diyorum yani. Çok ona uygun düşmüyor. Çünkü naz gibi bir şey ifade ediyor. Bana göre benim tanıdığım o insanlar, onlar niyaz insanları. Yalvararak, yakararak içlerini Allah'a döken insanlar. Esas Cenab-ı Hakk'a teveccühü sızlanmada bulan insanlar. Haşa ve kella alacaklı bir insan gibi Allah karşısında duran insanlar değil. O beyanlarında bile bunun numarası, durubu, uydu, uymadı falan diyebiliyorsunuz. Fakat ihtimal ki yine hüsnü zannederek öyle bir hal içinde bulundular. O esnada hani bir kıtmirin bir sözünüze neşretmiştim, arz etmiştim. Birisi senelerce sonra belki bana dinletti onu. Coşmuşsunuz bir mübarek gecede orada. Milletin dini mübini İslam'a hizmet ettiği filan. Sonra o esnada yani 6 asır, 7 asır millet İslam dünyasının bayraktarlığını yapmış. Bin Nabi'nin ifadesiyle alemi İslam'ın bir yönüyle şimalinde onun koruyucu suru olmuş, serası olmuş. Başkalarının nüfuz etmesine imkan vermemiş. Olmasaymış İslam dünyası olmazmış zahir esbab açısından diyorsun. Burada bir hezeyana giriyorsun. Hezeyana giriyor Kıtmir. Diyor ki Ya Rab mükafatımız millet olarak bu mu olmalıydı? Bu soru sormadır ona. La yus'al amma yef'al ve hum yus'alun. Ona kimse hakkımız bu muydu diye soramaz. Çok sevdiğim insan makamı cennet olsun. O şehre misafir gitmiştim. Bana bir sene sonra mı ne getirdi, teybi koydu. Tam orayı ayarlamış. Şuna dokundu o teybin. Tam orası geldi bana. Bu ne dedi Allah aşkına? Çok utandım. Yerin dibine gittim. Şimdi hani o andaki ruh haletiniz, kendinizden geçmişiniz, irticalinin esnekliği içinde
heyecanın dürtüleri içinde, o andaki o boğulma içinde öyle bir şey ağzınızdan kaçmış yani. Şimdi bazen de o türlü mülahazaları belki böyle bir ruh haletine vermek suretiyle yine hüsnü tevilde, hüsnü tefsirde bulunmak lazım diyoruz yani. Bu da hüsnü zannın ifadesi. Ama temelde numara ve durup arama çok önemlidir yani. Bu insanların diyeceği, eteceği şey değildir. Nitekim hani buradaki bir sözü çarpıtarak orada medyada farklı aksettirdiklerinde eski arkadaşlarımızdan bir tanesi ben dedi falanın bu mevzuda böyle bir şey konuşacağını hiç ihtimal vermiyorum. Mümkün değil çünkü ben tanıyorum bunu falan dedi. Bu çok önemli bir faktördür. Bize düşen şey odur yani. Başını yere koyuyorsa, Allah için secde ediyorsa, el pençe divan duruyorsa, kemer beste ubudiyet içinde her gün birkaç defa Cenab-ı Hakk'ın huzuruna koşuyor, arzu ubudiyette bulunuyorsa, bize düşen şey, biz onların bu türlü olumsuz şeylere tenezzül edeceklerine ihtimal vermiyoruz. Müslümanlara kötülük yapacaklarına, yaptıkları hizmeti engelleyeceklerine, yaptıkları hizmette onlara çelme takacaklarına ihtimal vermiyoruz. Mülazası içinde meseleye yaklaşarak musibeti ikileştirmeme durumundayız. Belayı ikileştirmeme durumundayız. Efendim, genel duamız Ya Hayyu Ya Kayyum bi rahmetike nestagîz. Estagîz de nestagîz. Eslih lana şe'nena ve la tekilna ila enfusina tarfet ayn ve la akalle min zalik. Ey hayy kayyum olan Allah'ımız, senin inayetine, rahmetine sığınıyoruz. Bizi göz açıp kapayıncaya kadar bizimle, arzularımızla, şahsi mülahazalarımızla baş başa bırakma. Bizi inayetinden bir an bile etme. Tut elimden, tut ki edemem sensiz. Var ya. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sellem.